tikulandireni makosana pano pampanje after patatenga nyengo tisanaoneke pamodzi pano tatulukiranso toni nkhani yokhuzana ndi ziwawa zimene zikuchitika ku dziko la South Africa. Ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino mmene zikuyendera kumeneko, ndipo potsatira ziwawa zimenezi zinapangitsa zonena kuti nzika za mayiko ena kuphatikiza Malawi anathawira m'makampu komwe akusamutsidwa kumabwerera kumudzi ku Malawi. Chimodzimodzinso nzika za mayiko ena zakhala zikusamutsidwa kumabwerera mayiko akwawo. Ngakhaletu izi zili chomwechi, Amalawi ena komanso nzika za mayiko ena kuphatikizapo atsogoleri a mayiko amenewo akuoneka kuti ndokwiya kwambiri ndi zimene nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za mayiko ena. Ndi pachifukwa cha ichi paleto kudulirana malire makamaka pa oyimba mayiko ena kuchoka ku chigawo cha Africa akuzuzula oyimba a dziko limene South Africa kuti ngakhale nzika za dziko lakwawo zikuchita ziwawa zimenezi, oyimba amenewo akhala chete kumangoonera osayankhulapo china chilichonse chozuzula zimenezi. Ndipo ku Malawi oyimba wathu kumeneko amene amadziwika zonena kuti Gwamba wabweratu poyera kuzuzula maartist kapena kuti oyimba a dziko limene South Africa kuti akhala chete pamene nzika za dziko lakwawo zimachita nkhanza kapena kuti zikuchita nkhanza nzika za mayiko ena, iwo osadzudzula mchitidwe umenewo. Ndipo pachifukwa cha chimenechi Gwamba wasindika kunena zonena kuti safunanso oyimba a dziko limene South Africa kubwera ku Malawi zayimba pa show yake. Maorganizer ena ake itana oyimba a dziko limene South Africa kuti no azayimbe pa show kapena pa event ina ake imene izachitika ku dziko la Malawi, kuti zimenezo sizofunika kuzipanga tolerate kunena kuti anthu amenewo ndi amodzi ndipo ndokondwera ndi zimene zikuchitika ku dziko lawolo. Tate ntuneko zimene wayankhula Gwamba kena kuti pileni nkhani ndi chonga choti ithe kuitsata bwinobwino. How many South African artists managed to go on Facebook or Twitter to talk about it? I only saw Casper, I think. Yeah. They didn't talk about it. They didn't use their platforms. Yes. So why should they come and perform in Malawi? They didn't voice out anything. They didn't fight for Africans. They were all quiet. So I think Wow. I'm telling you the truth. And if someone is planning to do that, I'll be very much against it. Chabwino taona kumaso tamva zimene wayankhula oyimba wa ku Malawi kwamba ponena kuti oyimba amenewa sanafune kuzuzula zimene nzika za dziko limene South Africa zikuchita makamaka nkhanza zimene zichitiratu nzika za mayiko ena. Of course tikamvetsera bwinobwino watchula kunena zonena kuti Casper Novesi ndi oyimba yekhayo ameneno anayima pa mbalanganda kuzuzula zoyipa zimene nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za mayiko ena. Ponso panali maartist ena omwe anazuzula zimenezi monga Show Majozi komanso Bosiswa nawaona ndithu kuti anazuzula zimene zikuchitikazi, komano oyimba ochuluka kwambiri kumeneko akhala chete ngati sakuona nkhanza zimene nzika za mayiko ena zikuchitidwa. Chonsecho oyimba amenewo amakhalanso akupita ku mayiko ena apanga perform kumeneko khazona kuti ayitanidwa ku ma events osiyanasiyana kumeneko. Ndetu kuziwa zone tikujoni kuli oyimba mbiri achina Makhazi awa, achina Master KG, achina Heavy K, kotinso recently anakhala kubwera ku Malawi kuzapanga perform mano pa zimene zikuchitika ku dziko lawolo sanafune kupanga side ni Africans apanga side ndi kuti ni nzika za dziko lawo. Chifukwa posayankhulapo khabo ndi sign yonena kuti kugwirizana ndi zimene zikuchitika ku dziko limene South Africa. Nkhanza zimenezi ndi tikatsala bwino muzoyankhula za Gwamba kunena zona kuti sangagwirizanenso ndi maartist kaya opanga organize event kuitanatu maartist a dziko limene South Africa kuzapanga perform ku Malawi, akuti zimenezo ndi kuti sangagwirizane nazo zomwe ndithu ndizoona tengeranso ndi ziwawa zimene zikuchitika padakali panopa ku dziko limene la South Africa. Of course Gwamba anayankhula zambiri pa podcast imene ya Face to Face ndi kwamene tingafune kuti kaonere nkhani yonse titha kupita ku channel chawo ndi kuti no tikaonera story yonse bwinobwino komano mwachidule nkhani yake ndi kuti ndimenewa Gwamba ndithu sanakondwere ndi zimene guys amene maartist amene a dziko la South Africa akhala ali silent pomwe nzika za dziko lawo zipanga nkhanza nzika za mayiko ena. Kamakaso polingalira zona kuti magazi amene akhala kupeza revenue akapita ku mayiko ena apanga perform kumeneko. Ndi tikatsata bwinobwinonso pa maartist amene anapangidwa cancel ma show osiyanasiyana amene akapanga perform mayiko akunja. Ndi amakhala kudandaulaso magazi amene mpaka nazayankhula ndi nduna za chilungamo kumeneko ku South Africa ndi ndi mamuloko kubayi padandaulira zonena kuti kapezedwe ka ndalama ndi kuti kachemera magazi amene akunena kuti konse kumene anayitana kuti akapange perform mayiko akunja ku Africa ndi kuti anapanga cancel zomweno ndi zona palibe dziko limene lingasangalale ndi zimene magazi amene akuchita. Ndi kumapeza kuti nkumayitananso maartist a dziko kumene kumakapanga perform mayiko akunja paja magazi amene amazidamirira kuti ali ndi china chonse ku dziko la South Africa. Ndi ngati oyimbawo azipanganso perform kwawoko osati azituluka kupita kunja dziko
yankulawo zimenezo ndende zimene zimafunika ndithu andinaona mbuyo mwakuti magazi opanga organize event ajawo amene amadziwika zona kuti Likoma Island Cultural Festival njanawso anapanga council artist aku South Africa amene amayitana kuti azapange perform pa event imene ikuzachitika ku Malawi mu chaka chimene cha 2026 zomwe ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti nkutheka magazi amene azindikire kuti paiwo okha sangathe kukhala amafunanso anthu ena kuti apange survive andino padakali pano pa nkhanza zimene zoti asiya akuchitira nkhanza maka amene apanga operate mashopo maspanza shop nde nawonso zikwavuta kumeneko maitatu kapita pashopo ndikwatibula kumeneko tente nkuonako kafuteja kenako tipiteni nkhaniyi Agriwe. Why you open? Why you open? Why you open? And it's you. Why open? It's you. Why open? It's you. Why open the shop? Why open? Why are you opening? Why are you opening? Bala. You must go. You must go. Then you must go. Bala. You must go. You must go. You must chabwino utaona pamenepo nkhani zake tozosakha bwino kwakwapula chifukwa choti apanga operate shop pamenepo atinonawo akuza kuti atseke maspanza shop lewa akupitiriza kupanga rani zinthu zake zosakha bwino tengerato malamulo m'manja mwawo force nkhani imene ikuona kuti ambiri sio kwakondweresa tinatsatira bwino zimene zinachitika pa mkumano wa ECOWAS maeko amene ali mgwirizano wa ECOWAS anachita mkumano nde pa mkumano umenewo anagwirizana mfundo yonena kuti apange summon dziko limene South Africa ku African Union kuti no achitepo kanthu pa nkhanza zimene zikuchitika dziko limene South Africa makamaka kuti nzika za dziko limene South Africa zikuchitira nkhanza nzika za maiko ena pano atsogoleri a dziko limene South Africa amaposa ndi timu yake amayankhula zina pamaso no pa ground zimene zimachitika zimakhala zosiyana andino maiko a Ghana komanso Nigeria nde ali serious kwambiri afunisisa zona kuti dziko limene litayankha bwinobwino polekerera zimene zikuchitikazi tentoneko zimene ayankhula mtsogoleri wa Ghana Mahama kugwirizana ndi zimene ayankhula mtsogoleri wa Nigeria Bola Tinubu kenako tipiteni nkhani. But permit me also, after talking about this compact, to address a matter of immediate concern to Ghana, Nigeria, and indeed the whole of our continent. Ghana is deeply concerned about the recent incidents of xenophobic attacks against our citizens in South Africa. During which some Africans, including Ghanaians and Nigerian citizens, have lost their lives, while many other African nationals have experienced fear, intimidation, and uncertainty. Ghana welcomes the decision of the Authority of Heads of State of ECOWAS to fully endorse and support Ghana's petition at the African Union for the matter to be addressed at the next AU Mid-Year Summit. chabwino tamva komanso taona zimene ayankhula Mahama onesatu posakondwa ndi zimene magazi amene wakuchita popha nzika za maiko ena nzika za Ghana paja zinaphedwa zingapo Nigeria nzinso anaphedwa ngapo ndiso tinaona chairman wa African Union pamene amachita mkumano ndi president wa Ghana natsuzo la maposa kuti ali hypocritic ponena kuti papepala yankhula amayankhula zina mano zochitika pa ground zimakhala zina anthu kumamenyedwa kumavulazidwa maso pa polisi tentoneko zimene ayankhula kenako tipiteni nkhani. I met President Ramaphosa and I met Minister Lamola. The official statement is that we condemn that. We do not support that. And they made it even with me in a press conference with the foreign minister. He said if there are illegal migrants in South Africa, they have to be handled through the proper channels of the law of the country. This is the statements. But at the same time, we see that these people who are harassing, our African fellow citizens are free to do whatever they want. That's terrible. That's something that, sometimes makes us very sad. And sometimes you see people in uniforms just watching what's happening.
just next to them, and they see and they chabwino taona komanso tamva zimene yankhula pamenepa nesa kuti kuzindikira bwinobwino kuti Ramaphosa ndi wachinyengo ndi timu yake pamaso amakhala kuyankhula kudzudzula guys amene amakhala kusogolera zimenezi amene amazidziwa kuti mavigilantes ayinangize mchiono pake otakati ena Jacinta Zuma komano anthu amakhala kupangidwa chipongwe polisiso ikuonerera zimenezo zikuchitika ndi nzika za dziko la Ghana ziwiri zakwiya kwambiri tuni nkhani imene mpaka nano gadandala ku ICC kuti afuna chilungamo chidziwike nkhanza zimene nzika za South Africa zikuchitira nzika za maiko ena nzika zimene zifuna kuti sogolera dziko la South Africa apanidwe bwinobwino makamaka polekerera nzika zawo machita nkhanza komanso kupha nzika za maiko ena nzika za Ghana zimene zindi a Emmanuel Coutinho yemweno ndi mmodzi woyankhula pa nkhani zosiyanasiyana makamaka zokhuza ndi chitetezo komanso Dr. Paglevo Boakoye Nkuwa yemweno anakhalapo woyankhulira boma la Ghana kombali yokhuza ndi zachitetezo so anthu amene wafuna ndithu Ramaphosa atapanidwa moto ndi timu yake bungwe limene la ICC nkhanza zimenezi ndi paja magazi amene athamangisa nzika zambiri za maiko ena nzikatu za dziko za South Africa nzikatu za dziko la South Africa athamangisa maforeigners anena kuti akutenga ntchito zawo ndi panopa foreigners aja apita guys amene wachifukwa cha ulesi akanikanso kugwira ntchito mpaka nano alimi kumeneko azungu amene makhala kulemba ntchito akudandaulatu kuti magazi amene angakhala alemba ntchito ano akukanika kuti agwire ntchitoyo ambiri mwa iwo ndi alesi komanso akangolandira ka Friday lija sakumapitanso ku ntchito ate ntione zimene anayankhulako nako timalizeni nkhaniyi. South Africa dumelang comrade Eddie Ntamale Sitati. I'm with Frederick here. Frederick is complaining here. We have hired more than 200 and something South Africans, but Frederick is not getting any profit. These people are lazy, they don't want to work, and they're complaining too much. And this man he means business there. So he's losing everything. His fruits are falling down. So Frederick is asking again to bring another 8 people. That the other guys just quit job. They don't want to work. So now South Africa, this man is complaining. He's planning to take back the Zimbabweans. Korana na go sebele re botseng re modimela la bushite ma Zimbabwe na go ba le na ma South African le tlo tswela pele le berekeng gape aim ya rena go go tsene ngara ga diplaza tse le berekeng a re berekeng go complain bana ba mina business re chama Zimbabwe tsenya le chabwino taona komanso tamvazi mene yankhula panepo dandaula tu magazi amene wanayavota ndi ulesi lepa janthu nthawi zambiri amakamba zona kuti chimene chimakula ni nsanje foreigners yamakhala kuti akuchita bwino ambiri ndithu imakhala ni nsanje imene makhala ikuvula ntchitonso salimbikira ndi ambiriso tinaona ripoti imene abwera ku KZN kuja kuti kumizimbe mafamu amizimbe kuli labor shortage kumeneko anthu ambiri apitapita makwawo ndi magazi amene wakanika kukagwira ntchito zimenezo zomwe kumapiro kwake zikhala zipanga affect industry yawo maso economy ya dziko la South Africa ayi mmene mankhani zake ni mmezi kuendera zoti mwene maganizo pa nkhani imene makamaka pamene kufotokoza zona kuti oyimba wa ku Malawi kwamba kuti safunaso oyimba a dziko la South Africa atabwera ku Malawi kapena atayitanidwa ku Malawi zapanga perform potengera kuti sanazuzule nkhanza zimene nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za maiko ena ati maganizo amene tina kuti tifotokoza comment section kumene mapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.